ខ្ញុំបាទមានសំណួរមួយថាចង់ពយល់អ្នកតន្ត្រីឲ្យយល់ឲ្យយល់ដូចត្រូវណាឲ្យយល់ដូចយើងហើយខ្ញុំមានបទពិសោធន៍មួយបទសាធារណៈខ្ញុំផឹកស្រាហើយលេងសំបែងលេងអីចឹងវាប៉ះពាល់វាប៉ះពាល់ច្រើនណាសេដ្ឋកិច្ចផងប៉ះពាល់នឹងថារូបរាងកាយផងហើយបទសាធារណៈហ្នឹងឈឺអ្នកធំឈឺហើយពយល់អ្នកតន្ត្រីអ្នកតន្ត្រីអត់យល់ដូចយើងទេណា ចង់ពយល់បងបងហាងមិនចឹងទេមិនធ្វើតាមយើងអញ្ចឹងណាមិនយល់ដូចយើងតែមានកលឹះបែបណាឲ្យពួកគាត់យល់ដូចយើងអញ្ចឹងហើយពួកខ្ញុំក៏សាត្រាសាត្រាហើយយើងតាមបងប្អូនខ្ញុំសាត្រាទាំងអស់ហើយថ្មីថ្មីហ្នឹងទៅផ្ទះហ្នឹងកូនកណានឈឺ កូនណាឈឺហើយយើងកូនណាទៅពេទ្យកណាយកកូនទៅពេទ្យហើយត្រាប់ទៅយកទៅពេទ្យជាបាលរៀងធូរហើយគាត់ថាងបានគាត់អុចធូរអុចអីចឹងណាបែបបន់ហ្នឹងកុំបានចឹងទេបែបធូរណាណាយកទៅហាងអស់លុយមកកណោះហើយចូលពេទ្យអស់កណោះហើយទៅអរគុណបានអាធូរមកដល់ស្ាយហើយបន្តិចគ្រូទាយនោះ นามเมตตานูปันนั้นครูนามเมตตานูนะถ้าอาจจะถ้าบดอยู่ป้องละกวนบ้านสื่อสว่างแต่ทอจังนะเลยปัดอ่ะคือได้ล้ออะไรตรงนั้นครับโอเคคณะสงกราบถวายบังคมครูประจักษ์และจะรับปัญญาสันติเชียให้มวยเตี้ยชีวิตเส้นยมสมออกก้นตลอดบังคมเล็กคมนั้นขมายต่างอ้อได้จิตมดแผลโรคการเงียบหัวยม ដែលបានពេលដែលខ្ញុំឈឺគាត់បានជួយឧបត្ថម្ភជាតប្រាក់ដើម្បីជាបាជំងឺដល់ខ្ញុំបាទហើយនឹងជាពិសេសខ្ញុំសូមអរគុណទៅដល់បងកុមភៈដែលជាថ្នាក់ដឹកនាំពួកខ្ញុំទាំងអស់ដែលគាត់បានជួយខ្នះខ្នៃនឹងឧបត្ថម្ភដល់ខ្ញុំបាទហើយអ្វីដែលខ្ញុំត្រេកអរខ្លាំងបំផុតគឺលោកតាកែរបស់ខ្ញុំគឺលោកតាកែឈ្មោះសុកតោដែលជាម្ចាស់ក្រុមហ៊ុននេះផ្ទាល់ តាំងពីខ្ញុំកាលណាមកធ្វើការនៅក្រុងភ្នំពេញនេះមិនដែលជួបថាកែល្អចឹងទេពេលដែលកាលណាឈឺដើរមិនរួចខ្វិនបានគាត់3លើខ្ញុំឡើងទៅមន្ទីរពេទ្យហើយខ្ញុំត្រេកអរមែនតើហើយសប្បាយចិត្តនឹងមានទឹកចិត្តចង់ឲ្យជាឆាប់ៗដើម្បីមកធ្វើការបន្តតែដោយសារមរិយានេះជើងកាលណាអត់ទាន់ជាអញ្ចឹងខ្ញុំ ខ្ញុំឈឺនេះវាមូលហេតុពេលដែលថ្នាក់ដឹកនាំខ្ញុំសួរខ្ញុំកណាសួរថាឈឺអីកណាឆ្លើយអត់ចេញព្រោះទៅថតអត់ឃើញស្កែនអត់ឃើញកណាអស់យោបល់ហើយទៅចាក់ថ្នាំចាក់អត់ត្រូវទៅដល់ណាក៏អត់ត្រូវដល់ពេលអ្នកជិតខាងគាត់ដេញឲ្យទៅរោងគ្រូដែលកណាក៏ឡោមកកណាដែរជឿទេគ្រូដល់ពេលកណាទៅរោងគ្រូគ្រូគេថាត្រូវរបស់គេ ហើយកណាឆ្ងល់ត្រូវរបស់អ្នកណាបើកណាដែរមានបញ្ហាអីផងតែដោយលោកគ្រូសំដែងមិនអញ្ចឹងយើងអត់ដឹងអ្នកណាថាស្អប់ឬក៏ស្រឡាញ់យើងទេអញ្ចឹងកណាចង់សួរថាតើរឿងហ្នឹងទៅលើអបិយជំនឿហ្នឹងពីមុនមកមានមែនអត់ហើយដូចនៅក្នុងសភៅដែលកណាធ្លាប់មើលគេថាព្រហ្មញ្ញសាសនានិងពុទ្ធសាសនាកើតមុនពុទ្ធសាសនាខ្លះនិងក្រោយសាសនាខ្លះ អញ្ចឹងកណាចង់សួរថាចង់ប្រគេនសំណួរលោកគ្រូថាតើមានមែនអត់រឿងអបិយជំនឿទាំងអស់ហ្នឹងមុននឹងពុំអមអាននឹងហើយនៅនឹងអញ្ចឹងកាន់នៅនឹងអញ្ចឹងមួយសិនសួរមិញថាឥឡូវស្ដាប់យល់ហើយប៉ុន្តែនៅមានបំណងចង់ឲ្យអ្នកនៅជុំវិញហ្នឹងយល់ដែរហ្នឹងហើយ ត្រូវសម្រួចអតិមួយនឹងឲ្យទៅដល់កម្រិតមួយដែលលែងញាប់ញ័រសិនខ្លួនឯងណាហ្នឹងហើយអាត្មាគិតថាយើងយល់នៅក្នុងតំណាក់កាលដំបូងពាក្យថាយល់ពិតប្រាកដពីធម្មជាតិនៅជុំវិញខ្លួនគ្រប់យ៉ាងសតិជាធម្មជាតិសូម្បីតែខណៈពេលដែលគាត់មិនតន់យល់នោះក៏គាត់មិនមែនធ្វើឲ្យខ្លួនគាត់អត់យល់យ៉ាងហ្នឹង គ្រប់មនុស្សសត្វទាំងអស់គ្មានអ្នកណាចង់ធ្វើសេចក្តីអាក្រក់ឲ្យខ្លួនឯងមិនចង់ឲ្យខ្លួនឯងនឹងបាននៅរឿងអពមង្គលទេប៉ុន្តែគ្រាន់ថានៅពេលហ្នឹងក៏អត់តន់សវ៉ាចាប់អីបានឲ្យលើសហ្នឹងអាត្មាឧទាហរណ៍
nấp bên để dưng thẹn bị lười muối á, hay dưng sờ vá chập say muối, chiếc xài phơi chọt cả đời, nấu khăn cơm nè, viên miên ấy nấu phu ha, bây dưng bật lè nhà nóng, bây dưng bật lè nhà nóng, ai thẹn tôi sập, tại bây dưng chập ở nông, bờ sân chòng phơi ai chọt tôi sập, vẫn đặt khát dưng ọt bật lè nhỉ, để sao ấy đây mà khang tiết rứa cái dưng ọt toàn miên say muối tiết đầm bay tàu, chẳng mền đấy. Hãy bây giờ con đang xây tháp lên tàu anh đang xây phượng nó chọn ngọc rồi cất khai chứ nó về để cất bờ lên cất khai thì lại sập chẳng đầm bay ở cất bờ lên nhà đang bán về tôi là dân miền xây ấy mũi tiên ở cất tàu rồi cất đạn chuyển đá ấy mũi tiên ở cất tàu cất miền tây phượng thay mấy cất mình tàu ngàn đang tiệt tệ được chưa này vừa từ xa rồi bao giờ mình men trăm tha cùng chứa chụp thờ tử anh đang về xả mạnh này vì miền tây rồi bẩn lư ấy mũi ở cất yểu phát đám bị cá phơi trâu rồi bao giờ, dân áp bị vọt luôn dân, thật ta cá để vô trâu bao giờ nắng thưa ơi chỉ vẫn giống và sao biệt mạch cá cất bao giờ và sao biệt mạch, ông pơ bao giờ nó ai chia ở tiệp bồ đòn quạt, chẳng á, mình ai bỏ com bán này step by step, sau đây bớt á, mình phải liếm chui mai lô bán này, tăng bị tàu bu nâu chỉ mui bắp bút là hố, đòn ngay lô slap bàn tôi chui bàn, trâu prau pê về liền, take time, chẳng á, nằng cùng bị nhập. Nàng à cần lư tầm bốn cứ áp bị bọt luôn ai nâng tầm bọn chẳng á trời à tầm bốn lấy chua luôn dân sần xong bây giờ bây giờ yol đọc bây giờ còn yol hay à không mua luôn chứ nữa anh nó có trâu chia ba mươi tiền nâng á trâu chia ba nâng mươi tiền đây nâng á nâng chia sắp để trâu thờ lâu xâm nua xua tha chứ nâng kỳ tha trâu bỏ kê xâm nua xua tha với miên mên ọt chẳng mà xua bên cho bằng miên về làm mạch cái nào bờ miên miên à phải dùng lưới nâng miên tăng thì môn phục phục sát sát rồi cầu chứ bà miên về làm mấy miên cái nào chọn đăng tha tao về miên hay hay chứ bà mình miên tới về làm mấy của cái nào chọn ngon đoạn tha ăn bóng mới một khơi nó bị miên về cái nào miên họ kê mớ kê tha thử là bỏ kê đọc về khơi cái mót chip ôi chip ối đẹp là cái nào nữa về đôi hiện sẽ làm một và to pin nâng máu cái nào màu phết phết đã năm được nít thử ban thủ chứ cái nào chọn ngon rốt về cao chính phí sở một thàn buồn đại chế sở lãnh kì ấy chế ta là cũng bà sân chứ mà nô chỉ tì sở lãnh nâng mau kia cao yên tích và chất dương mạch đây sở bài bạch bệt phải không nó miền bệt khá ná bà khuôn dương cầm phong tạch chư hay kì bỏ dương trao tiệt chứ ngư dương căn là bà sao đấy ạ à, xí vì thi xa nâng hai đá kê thơ ở dân chữa u tia hò mình khoe chi mô tô trạ trạ cắt thằng ngày tới á tôi đo tôi kì xói cho ôi tinh được xưa ti mùi việc cắt đạo sạp đặt tức tư về thịt trẻ ti pi cầm lăng chất mà dân chưa trẻ đó chưa trẻ tới bên miền này power bị khăn ông mò rương dân ta đạo sao rương dân thì ta về đây cả nà tư đó cứ cả nà ở miền chưa lưu tru nâng mạnh tinh hồn hay về đây còn phơi vì thế cứ cái nào chưa xong xong bây giờ mình cái nào chưa hay cứ nói nó còn tha tha cái nào to này tha cái nào nó còn miên chưa màu màu để sao tam cái vật không chương can dân mình toàn score bị chặt luôn anh thật ta chưa được gọi chưa rừng ấy bàn dân từ nằng cái vật không cái đó bỏ ọt men tên mình đâu thế vì pro nếu không tịch thể nó bị miên với cái ta sang hà rồi cả và riêng tới chứ nè đôi ca thì cái vật không tới bàn từ rương ấy đến đâu ta tâu nâng quyền tích tích đài khăn ông nâng ta dân ở toàn dôl bị khuôn dân mên tên dân á, dân ở toàn dôl bị khuôn dân mên tên ở lớp thông hát xong cho lời tha vị trí miền vị trí cư miền bơ áp thơ mốc cư miền bật bật cọt mần ọt đi bần xua tha thơ má khá la chứ má khá la chứ bố thơ má đăng cổng rắt bỏ vỉa chia thơm mà đà
vì chia tầng ọt nâng vì mình khó bị bật tế mùi ưu tiêu hòa thà bật tế mùi kì ai chơi liên biên bật tế mùi tiết bàn vì mình anh chơi liên biên bàn này vì tôi tại cả cực cực này bật tế nâng mình lẽ cả nạ thu rồi lông ấy mùi bàn kì chơi liên bàn mẹ này rương ẩm bơ cả đói rương khám áo cả đói rương xa là xa xa cả đói và sân và dương cực cực luôn anh bàn mình ấy chơi bàn này tức chiếc cho không tốt, bụt tốt, bắt ạch chết. Chẳng bằng mê kia bộ phút, ông thầm với miên miên tử. Miên ấy miên tử, bằng ông bảo dứt tử xác nông ca tục tốt, hơi nâng ca đọc sài bánh hà nâng. Cả nà dương miên sở tệ cực cực luôn anh bán, bơ cả nói bạch tầm nữ, dẹ còn thúc bê bê sài cực thu hạt cả đời. Chẳng bằng mê xưa thà, miên về là mách, mân miên là mách. Chúng bố thầm miên của miên tử, mân miên của hay tử, tại thầm đăng thả trâu cao bìa mách, trâu chinh hế đói rồi bìa mách. Vì mình xâm khăn nên là nãy chọn bàn bà tế dân, xâm khăn dân cao bìa bà tế dân ở bàn. À lúc xa dân có một vô lúc nãy vô tớ bớt vô ông mên lợi. Mên ọt. Mên ọt. Mên ọt. Rương à chất dân đi, mà bạch kì thơm bơ đi. À chất thơm bơ luôn ai ngọt đi. Đôi à sân hà nó à rụng năng bơ luôn ai. À đây bỏ họ tăng Facebook ở lâu. Phải chất dân từng ọt đi. Cái đá chi vào thông xong thôi bằng phốn đời để con cái đá chi con sơ để lộng mà cha kêu điên áp huyết thom lộng mà cha chân cái đá miên sầm nua khi nông áp huyết thom tam lai Facebook để con lộng cha cái đá cho tha áp miên chứ áp miên ăn áp miên khi nhôm ấp miên cả đá nâng tề, chúng ta có so cam đại chỉ cam dương sang chỉ có so chỉ ạ có so nâng rốt rô dương dương mạch tới đại cồn, cái đá cho ngon lại nâng ấp miên chỉ dương ấp miên chỉ nẹt na tèn o, sắp đẹp cam xăm miên cột thiệt màu, chẳng hạn ấy dương co sang có so ta có so nâng rốt mà dương dương mạch, ta dương thừa bác chỉ ạ có so nâng nâng dương mau dương rốt mà rô dương ta bị thi na tới bờ ấp miên chỉ cầm đập đau na môi chẳng hạn đại cồn lụng trang. Cái nào ớt xâm nổi thì con lộng một chất. Chất vô là. Chất vô là. Cái nào chi dìm sốc chất. Bởi dân ở riêng dân ở chung ngọt này. Cái nào. Chạp đám chung ngọt mình này thì chất vô là. Cái nào vô là bàn khá lạc khá lạc. Nâng à. Cái nào xong rộng khăn thì con mới thích cái nào xong. Bà ca cái nông mê cái đó đồng bây ở để con lộng một chất. Cái nào xong thì muốn lộng một chất là tiếc. Ở trong cái nào không để con. Ngày nào có bàn, bê bật có bàn, bê là ngày có bàn. Hay bờ bàn, bê bật cả nà này muốn chăn này để con. Nó muốn chăn thằng ngày ta đoàn. Ok, thằng ngày tí đọc bày bàn. Cả nà bàn này con. Ồ, ồ, linh. Tục lấy tình nẹ tình đoàn không giặt bạch. À lâu như chê, công tàn anh dây bì cắm rưu có phó rưu tình nà ta tuôn. Cả nà. Sạch chạy thô về miền Pí sạch chạy bị thật sạch chạy phải là bất nước miền Pí mỗi hạt thật bò ra mắt là sạch chạy bò ra mắt là sạch chạy ông lấy cái thật ultimate reality vì bất giảm ổ chương bất thật ấy miền bản ná vì bản năng bất bà cót nước miền bản năng nâng dây Pí sạch chạy thô ớt miền nà kê đê nâng đó mới tiết hạt thật xa mặt tệ sạch chạy đôi son là mọt nâng à sạch chạy đôi son là mọt nâng cứ chỉ surface khẳng cao để dân mơ khơi nở ni nở nụ ấy chân á mũi thiệt bất mềm tên mũi tiết thiệt bất đòi ca son là mọt lấy nhìn nhau mơ màu thơm à khơi như ấy sạch chạy thô bà cót nâu bên ní cứ rụp đại cùng bông bà cót cứ rụp chỉ văn nạ rụp nhôm khơi như sàn sẽ chi ớt khả ná khơi rụp bật khơi rụp bật khơi như sàn sẽ chi ớt món à à lời ní sảnh nhà chăm đòi miên sảnh nhà tha mà lục một cha san sự chia hà nâng này cái nào tua để đăng tha san sự chia nâng mệnh chặt khơi nhỉ cái nào cứ ca tròn chăm bao giờ cái nào tua phần này nhé bạn khơi san sự chia thì với khơi trăm tài ru thế cái nào chẳng bạn dân khơi mà nô khá khơi mà plate dân khơi tiếc ắt chăm thì ru từ đài bạn nét ru nâng để sao dân khơi từ đài yo đó nông à chẳng bắt bóng phụ ôn phụ lúa chúng ta dừng cho lắm á bắt đông này bắt đông tạm bất tu khơi nâng với ọt chăm ấy tay chất với mô sần xong với thọt tốc ấy xâm co thả nâng chỉ rụp ní chỉ rụp nụp
tam son nằm mót nị dây đòi bứt thá thằng ấy nâng lục nam mật tê sna tam ca bạc ca tha lục nâng sàn gì ơi anh nói cái ta sam mật tê sạch chặt chỉ ca son nằm mót ao chim muôn chăng nhìn nhóm có squal thằng nâng sàn sự chia từ sầm squal đấy nè nâng sầm squal lề bà lâu vô bà thao mới mà pù tham à chỉ pì mớ hai mớ sàn sự chia đâu tận á ruột khơi thế bầm mơ đòi son nằm mót squal tại bầm pù cái trăm mà tích lên squal bạn men ọt bố sạch chạy thôi nó bởi miên tại đây tức lưng cho là ca sạch thiết vì nhìn là thiết bắn năng à nó sạch chạy à tua cổ xoal nó chưa sạch chạy nông đài thế nhé nâu bế để ạ cổ xoal để cho tua bạp cạt lãng cứ chạy nó cọt khắng hai việc chùm rung sạch ca mập hiếp ôi thớ ông bơ ạ cọt đây lực tư xâm lạp kê ní à tua tư xâm lạp nó hạ thạc ca dạ về nhạc tỷ rụ chứ bỏ ra mặt mình tên cứ ca cầm ra cài tao biết cầm ra đòi ấy cầm rác đòi chất vì nè rung hay chất năng việc xong đòi ấy chất năng miên tô xạ cứ ca cho ngạc khiết vì rung tư chân tua tô xạ năng mệt nà kê tê bắt nè đòi xạ ca nó không luôn năng dân thạc dường năng xoan hòa mọt dù lấy xoan hòa mọt đòi về phần lất vị bạ ôi tù tua túc ôi kê vầy vinh ôi tì hòa dân á nè ta tua trâu rung túc năng xảy kê cứ ca dư vinh nhiên bò ra mắt cứ ca dư vinh nhiên vì tù tua mập hưng năng máu năng cứ ca dư bình nhiên tới mày nà kê tê vấn đề đời xa dương cùng nót thay là nâng chỉ rụp dương trâu tự tuốt dương thay dương tự tuốt tục anh ấy đòi son là mọt thấy nhé vô khá hết viêm miên ta hết hay đừng pha lệ hết hay đừng pha lệ à lỡ ưu tiêu họ ta thiệt xóm chân chỉ nôm cô mùi thiệt bất miên nôm cô ấy anh nó son là mọt tê bà ai nôm cô á chứ thiệt viêm miên ấy miên co miên tức miên sco miên nôm cô mà bị nát mặt miên tê cho dân tha phơ nôm cô nó phơ máy tới cho anh dân giấy ôi son là mất sạp kia bàn cà nạp xóm cơ rương bản nắng vì chụp kia bản nắng đòi vì chinh là tập hòa mầm chân tam thòm bản á kia hạ tà nôm cô bài tần tích sẽ điên kia hạ tà bành chân ưa à ca thơ nó cứ chỉ cam mê nế tua cam năng hải tua cam ca phà lập dân môn nặng ban nông dân thở miên mà sai miên tắc cho khăn ông nâng nâng anh nâng hai tha cầm phong tài cầm nâng hải ấy đã cao chỉ nôm cô nó được phò bảo vệ chẳng phần thiệt phần miền nôm cô nè có phần tế dân trai chỉ bị thà muối cà thớ rồi tới việc cao chia sự mật tập phò máu chia nôm cô phần thiệt phần ở miền nôm cô đây cái đại chúng một tê à nắng ngỏ giờ lấy chẳng bàn thà nẹt thớ cắm ở miền tê tại cắm miền nẹt thớ nôm cô nó không miền đây phần tế việc phần lớn tới chính chỉ được việc nôm cô nó miền tua che tận nè tao cần có nó sẽ kế cứ chặt đã để chặt nó men nà kế thì anh đang bị trêu một tí vấn tai bởi dương ở dịch đây song sai tua để chỗ đỏ trêu năng à bạn ở song sai linh chìm nửa tham biên prum và cả đấy ở linh để sai vô tham vật thọ thiết tầng ở việc xong cái này xong bây giờ chia sai hỏi ngay nó cá lăng để cá xong cái này là ngay xong ấy chênh phượng xong ấy chênh acid chênh ấy để sao bị cáp xóm khá nha tế nâng à chẳng ác của sao là chất miền ác của sao chất miền đọc bì riêng ấy đắng ấy ná ác của sao là chất đọc bì mình chẳng ấy đắng là nữa có chất sắc nâng à ác của sao là chất sắc đọc buồn đọc buồn nâng nâu khăn ông nhốm có miền đọc buồn nâng nâu khăn ông thơm á có miền đọc buồn nâng bà phê nâng miền bản năng vì miền án năng cát là con tay bởi dương mình son là mọt thay bị lừa năng mùi tiết tế dương năng chỉ lòm khnề sai thó ở lâu châu tổ lui dương thảo ôi chê ta sắc cát lang run đầy ôi lui hả nà kê dương ọt đằng này dương son là mọt thành nè chia ca son là mọt nè là bọc pin nè xong lang bị thiết tầm mùi này về nhìn pan nè mà cứ thà từ là bọc tầm mùi này vấn đề là xếp với khó khnề tầm run khó khnề đại chúng khó khnề son là mọt dương nẹt vơ có son là mọt dương nẹt tua cam có son là mọt tại thiết bất ca cát lăng này cắm nâng vị bạc rồi bỏ cầm hiểu lắm cana riêng tới cana vô tha là vậy vậy tầm ó cứ đừng không phải thoa thèm ó cứ chỉ thoa mẹ đòi chân tới cana cất khơi tha mình miên dương mình miên ấy nó cứ đời xa tiệp xong nâng đôi để ở lâm trang vậy tam bất dương với ót miên ra bơi cana everything nâng miên này cục giang tầng ó miên chết cứ miên miên tầng ó chất miên chết tơ sắc miên rúp miên thoa mà chết khăn cào miên ót tầm mà mốc quất cứ dương
dương cho lõm khuôn ái tham miền chẳng bàn bạc căn khế khăn khế chluộc khế tạ đạo bà tê khế nè nông khế nà hay khế nà kết tha ở căm miền chìa cổ xo nâng ác cổ xo nâng còn ở khu nông bẻ thoa nâng đài chẳng ác ác tha đùi vấy khu nông bẻ thoa tham mẹ cư cục rôn universal tầng o cư chìa tham mẹ khế nà xong bây ta kì tha God chìa mà chạp hành đấy nâng còn ở khu nông tham mẹ đài khế nà say đại exist đại miền ở khu nông lộn nấy cư chìa tham mẹ chìa thế nhé, group giang chỉ tham chiết, về vị vật tư, pro tài, bạch trái bảo vệ, vị vật tư, hạ thà an đạt tam, cam năng năng tập tu ba, năng à, bạch trái group paul năng năng tập tu ba, trời ơi, chấn paul năng cam, paul năng ác so năng, cứ nực nông thua mẹ năng đài, và chấn chấn cái đá cái thà, mình miên mẹ tập tu tới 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 nực nông cần sau, nực nông cần sau thua mẹ mình chấn ai năng tham miên paul miên cam, đồng bụng chân mỏng để con sai khỏi cái nào cái nào we will tự tam tầm nào bảo vía con đấy đòi son là mót dân anh dạy ban cái nào dân anh dạy ban tha ưu tiên học tê và toát thưa ba và cắm rồi tới lệ tư nở rỗ từ sau tục năng dân dạy đòi son là mót ban cái nào con tay để tu ruộng cắm nó cứ tu bị bạ cả chất đại chỉ paul robot à có sao cái nào nàng đôi dân riêng dân dạy đòi son mót tha dân riêng tim bẩm phát dân trẻ nâng để dạy đòi son là mót tại thiết bất bằng nhà nâng việc việc thưa cả việc thưa cả thằng yếu việc vượt lớn cả nè trẻ đâu cái nào hai nè trẻ nó cứ chỉ dương chẳng dương nó ăn đòi mọt cái nào chân mà cái nông là vậy là nó cứ sẽ phải thò mẹ nâng tặng chỉ thò mẹ tặng cái nào vô cất khơi nâng à tiếng ấp chấm ba cái này nó là con nâng à tít tít chứ ba vô cái nào vô chờ ấp con ấp để nâng lực cha cái nào con nóng po ai lục bị cha chui thầy phụ nhóm châu ta khả năng ở group phong phụ ấy lục cha tha ba group môi sắc thòm mì kì cha bê rương ấy chết sắc nè chăm cha nà mơ sân cái nè phụ cà ná ơi ad friend chăm môi lục cha ơi phêch ba rụng cha ắt khơi nhé khơi anh ta phêch xê à nâng chăm prao flow ca nâng chăm chọc cam vị thị bò